Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa asdaqul qailin yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim. Para alim, para ulama, para kiai, para ustad ingkang kaula taati, kaula hormati, Bapak Ibu hadirin jamaah salat maghrib dilanjutaken wau mantun maghrib rotibul haddad sareng-sareng banjur dilanjutkan dengan pengajian rutin kitab fikih dasar ingkang kaula hormati. Muga-muga mawon pengajian dalu menika angsal ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang barokah, saged dadani ibadah. Amin Allahumma amin. Kula kali jenengan libur 1 bulan keranten aktivitas lain yang bersifat ubudiyah di dalam bulan suci Ramadan. Dados Ramadan kemarin kula kali panjenengan libur. Lan iki mulai pembukaan malih. Muga-muga mawon mudah-mudahan bi Gusti Allah diparingi ati istiqomah. Anggene jamaah, anggene tholabul ilmi, lan muga-muga mawon berkah fadilah dari istiqomah pengaosan iki kalian Allah dugiaken rahmat fadlipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Dados welase Allah, pitulungane Allah kagem kula lan panjenengan sak keluarga. Barokahe taat gelem golek ilmu. Amin Allahumma amin. Yang nomor kali, ingkang nomor 2, keranten niki masih dalam suasana bulan Syawal. Kula pingin istihlal, saling halal bihalal, menghalalkan, memaafkan sedaya kelepatan kula dhateng panjenengan. Semua kesalahan saya terhadap jamaah, apapun bentuk kesalahan itu yang tidak cocok dari perilaku saya, baik perbuatan, tindakan, ucapan, ataupun sikap saya yang menyinggung perasaan yang tidak nyaman di antara jamaah, kula nyuwun pangapunten ingkang kathah, nyuwun maaf, nyuwun ikhlas, nyuwun ridho untuk memaafkan sedaya bentuk kesalahan yang mungkin terjadi yang saya lakukan. Saged di ngapura nggih Bu nggih? Nggih Pak nggih, nyuwun pangapunten napa mawon bentuke. Kula nyuwun pangapunten. Sampun niki waktune terus berjalan. Kalau winane kula kali panjenengan damel kesepakatan pokoknya jam itu 1:04 matur ngoten Pak. Jam itu mari terus katanya jawab maksimal jam itu 10. Jam itu syukur lek kok matur nggih, pokoke mantun akan Pak. Niki lanjutane bab tentang toharoh. Kula waca noriye, kula tak damel center iki. Kitabe tulisane cilik-cilik, lampune gak padhek-padhek. Motoe wis rada gak normal. Dadi jangkep kula tak damel center. Nggih, penerang. Kula niki kalam mripat, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. At-thaharatu utawi iki bab nerangno tentang sesuci. Iki bab tentang sesuci. Sesuci atau thaharah itu syarat sebelum melakukan ibadah sholat. Tasih eling nggih, apa bedane syarat karo rukun? Lali. Winginane gak paham saiki lali, Pak. Cocok ya Andong. Kalau syarat itu dilakukan sebelum melakukan
ibadah. Sadurunge salat apa sing perlu dilakoni iku jenenge syarat. Lek sing dilakoni yang dijalani di dalam salat yang enggak boleh ditinggalkan itu namanya rukun. Cetok nggih? Paham ya? Kalau syarat itu dilakukan sebelum sholat. Istilah persiapan nanti sholat itu perlu melakukan apa? Itu namanya syarat. Kalau rukun, hal-hal yang tidak boleh ditinggalkan atau harus dilakukan di dalam sholat. Itu jadi rukun. Yang ngomong sholat, yang ngomong haji ya rukunnya haji. Contoh syarat harus, kalau lagi ngomong sholat ya, masuknya waktu. Iki syarat sholat. Ono syarat wajib, ono syarat sah. Syarat wajibnya sopo? Wong Islam, wong balik, wong taklif dan berakal sehat. Ya wong Islam sing wis balik dan berakal sehat. Iku wajib. Wong kula mboten dawa-dawa jelasno iki mangke waktune entek. Ini sudah materi kemarin. Contoh syarat iku syarat wajib. Ono syarat sah. Lah syarat saya apa? Kudu sudah manjing waktu. Maghrib misalnya 5:30, kok sampean kesergepen aku kok. Masih maghrib 5:30, wah aku seroket. Jam 5 dadak maghrib. Ngeloloni, cek oleh catatan pertama misalnya. Dadi kok nang catetane malaikat salat maghrib wong Jarorejo iki aku nomor 1 nang ndukur dhewe. Maghrib 5:30 jam 5 salat. Nah, itu kesergepan tapi keliru. Karena syarat saya kudu masuknya waktu. Durung waktu salat. Ya aku gak tambah oleh biji api. Tambah keliru. Contoh iku syarat. Terus suci dari hadas besar, hadas kecil, dari najis niku syarat. Terus menghadap kiblat iku syarat. Terus nopo maneh menutup aurat. Terus nopo maneh mengetahui rukun-rukunnya sholat. Itu termasuk syarat. Lek rukun itu di dalam sholat. Contoh takbiratul ihram, Allahu Akbar iku rukun. Sampai takbir iku ketika sholat apa sadurunge sholat? Ketika sholat. Membaca surat Fatihah iku rukun. Nah, iku rukun dan seterusnya ada 17 rukun itu. Nah, salah satu syarat sebelum melakukan ibadah sholat adalah toharo, sesuci, kudu suci. At-toharo tu utawi toharo, hiya toharo. Fi'luma iku nglakoni perkara la tasihu kang ora sah. As-sholatu opo sholat illa bihi kejaba kelawan ma. Jadi yang namanya toharo adalah sesuatu, melakukan sesuatu yang sholat tidak sah kecuali dengan melakukannya. Iku jenenge toharo. Jadi ana wong sholat kok gak wudu, senajan maca Fatihah, saking khusyuke saking hati-hatine sak jam. Bismillahirrahmanirrahim. Cepet-cepet wis oleh maca tasbih gak dirwa ping 300 misalnya. Saking khusyuk, tapi gak sholat, tapi gak suci, gak wudu. Ya padha wae, karena syaratnya tidak dilakukan. Padha mek yugane jenengan daftar sekolah itu. Moro-moro mlebu nang sekolahan, gawe seragam paling rapi, macak paling ganteng, bukune anyar, teko tepat waktu, tapi durung daftar. Oleh gak? Boten sakit, karena daftar itu adalah syarat. Engko lek wis sekolah kudu sesuai jadwal. Dina iki gawe seragam iki masuk jam sekian. Iku jenenge rukun, peraturan. Iku bedane syarat karo rukun. Jadi percuma oleh sholat khusyuk lek gak jaga toharo. Makanya yang namanya toharo adalah fi'lu ma la tasihhu sholatu illa bihi. Melakukan sesuatu yang sholat tidak sah kecuali dengan melakukan hal tersebut. Wahia utawi toharo nau'aniku romurno. Toharo sesuci itu ada dua bentuk. Toharotun suciku sesuci minal hadasi saking hadas.
Wa taharatun lan sesuci minal khobasi saking najis. Kula baleni. Sadurunge salat kudu sesuci. Nah, bentuk sesuci itu ada dua, yaitu sesuci dari hadas dan sesuci dari najis. Apa bedanya hadas karo najis? Apa beda dari hadas dan najis? Kalau hadas itu sesuatu yang bisa disucikan dengan cara berwudu atau dengan mandi junub atau tayamum. Itu namanya hadas. Hadas ada dua, hadas kecil dan hadas besar. Lek hadas kecil cara mensucikannya dengan cara berwudu. Gak kena mek basuh sikil, mek raup, mek apa grojokan lek gak diniati wudu mboten saged. Jadi hadas ada dua, hadas kecil dan hadas besar. Contoh, mari pipis, mari ngentut, kempokan anak wedok, itu namanya hadas kecil. Cara mensucikannya dengan berwudu atau tayamum kalau tidak ada air. Yang kedua, hadas besar. Cara mensucikannya adalah dengan mandi junub, mandi jinabat, mandi besar. Mari jima, keluar sperma. Nah, itu mandi besar, mari haid, mari nifas. Itu mandi besar. Jadi bersuci itu ada dua, yaitu bersuci dari hadas dan bersuci dari najis. Bersuci dari hadas caranya dua, yaitu dengan berwudu jika itu hadas kecil. Yang kedua dengan mandi besar atau mandi junub jika itu hadas besar. Ini bersuci dari hadas. Yang kedua bersuci dari najis. Apa bisa najis disucikan dengan berwudu? Tidak bisa. Ono carane dewe-dewe. Najis wonten 3. Najis ada berapa, Bu? Yang pertama mukhafafah. Yang kedua mutawasito. Yang ketiga mughalladah. Mukhafafah itu najis ringan, najis enteng. Yaitu najisnya anak kecil, bayi, laki-laki yang belum genap berusia 2 tahun dan belum makan apa-apa kecuali minum air susu ibu. Iki jenenge najisnya mukhafafah. Kencingnya nggih, mboten ngengeki kencingnya. Kencingnya bayi laki-laki. Perempuan gak termasuk, laki-laki. Ono bayi gorong 2 tahun kok pipis nang gone kasur. Iku jenenge mukhafafah najis. Pokok durung makan apa-apa kecuali susu ibu. Tapi lek wis dilotek gedang, wis ngombe susu kaleng, susu sapi, ngene iku susu kedele, terus ditoleki bubur, berarti wis mukhafafahnya hilang. Masuk pada najis yang kedua namanya mutawasito. Pokoknya ana bayi lanang pipis, bayi lanang itu durung usia genap 2 tahun dan belum makan apa-apa kecuali susu itu. Itu namanya mukhafafah. Nah, cara mensucikannya bagaimana? Najisnya dikeringkan, setelah itu cukup dengan mercikan air di atasnya. Jadi kasurnya jenengan nyelupno banyu, nang tangan iki celana itu dipercik-percik nang ngene to. Ngene. Sik pesing, saiki gak perkara pesing, tetep suci. Gak mantep Ustaz, tak grojoki kasurku, ya monggo, gak apa-apa, paham nggih? Gak apa-apa, tapi mendung bisa mbok turu ben sampean, turu tekel akhire, mergo kasur gak gare. Iki ngomong suci nggih, ngomong suci, ngomong lega gak lega niku monggo, kula mboten mantep kula kok angger kasur duyuhi anak kula tak guak nang sampah tuku anyar, ya monggo. Misale, alah Ustaz, kok kasur kok duyuhi mabuk pesing, alah kena tonggo tuku neh. Monggo. Cuma iki ngomong iku cukup dipercikan air iso suci mukhafafah. Yang kedua mutawasito. Apa najis mutawasito? Najis rupa apa ae. Pokok selain kencingnya bayi laki-laki mau, ambil selain najisnya anjing, babi dan celeng serta wama tawallada minhuma au min ahadihima. Ku ya.
Nah, koyo apa pipis, ngenge, apa dan lain sebagainya, darah, nanah, muntah, bangkai, itu namanya najis mutawasito. Oh, kok dijelaskan najis mutawasito, aku gak kecanda lagi. Wonten make babe najis iki. Pokoke wonten najis mutawasito. Cara mensucikannya ya ndelok dia ono ainiyah, ono hukmiyah. Ainiyah iku apa? Najise sik ketok. Misale nang kene ono bocah pipis, bocah paut melok jaman dadak ngoyo. Oyone iki sik ketok. Ah iki jenenge ainiyah. Tapi lek oyone wis garing, tapi gurung disucikan, iku jenenge mutawasito tapi sing hukmiyah. Barange wis gak ono tapi najise isih kari, iku jenenge hukmiyah. Ono tletong betik nang kono. Wis garing, tletonge di gua, ya tekle sik suci. Barang wis gak ono, iku jenenge hukmiyah. Tapi lek sik ono barange jenenge ainiyah. Lah lek mutawasito ainiyah bagaimana mensucikannya? Najise diguak dhisik, mari ngono terus digrojok nganggo banyu mengalirkan air. Lek ainiyah ya apa? Ya wis kare grojok banyu. Paham ya? Bedane ngoten. Terus ono mughalado. Najis berat iku najis asu, najis babi, celeng, au tawallada minhuma atau yang keluar dari keduanya, anake babi dan celeng atau apapun yang keluar dari keduanya itu najis mughalado. Cara mensucikannya bagaimana? Membasuh 7 kali dan salah satunya dicampur dengan debu. Nah itu harus disucikan. Kena pipis kok gak dibersihni najise, moro-moro wudu terus salat, ya gak sah salate. Hadase suci, najise durung suci. Karena sesuciku suci dari hadas dan suci dari najis. Paham ya Bu ya? Paham ya? Jenengan paham apa tambah belas sih? Mantuk-mantuk ini dong. Ngono tak gak paham aku di mana. Kula wis tak pelan-pelan wae, tak lambat-lambatno. Padahal ngejar waktu. Toharo itu saking apa Bu? Dari hadas dan dari najis. Napa Pak? Hadas dan najis. Hadas wonten pinten? Kali. Ada 2, hadas kecil dan hadas besar. Kalau hadas kecil cara mensucikannya dengan berwudu atau tayamum. Kalau hadas besar cara mensucikannya dengan mandi besar atau tayamum kalau tidak ada air. Itu kudu suci hadasnya. Terus najis pada tempat, pada tubuh dan pada pakaian. Pakaiannya suci, awalnya suci, panggonane najis, ya gak kena, gak sah salate. Paham ya? Panggonane suci, awalnya suci, tapi pakaiannya najis, ya gak sah salate. Pakaiannya suci, panggonane suci, awalnya kena najis, kena jibrat ya anake wau durung dibersihni, ya salate mboten sah. Ya, najisnya kudu dibersihni pada tempat sholatnya, pakaian yang digunakan sholat dan pada tubuhnya. Nah, itu syarat. Jadi disucikan dulu, baru terus sholat. Gak kena mek bodoh sing penting sholat. Tuh ono syarat. Jadi bersuci itu ada 2, yaitu suci dari hadas dan suci dari najis. Sampai di sini paham? Paham ya? Saged kula lanjutaken. Pelan-pelan mawon, mboten napa-napa. Engko gak tutup ya diganti diterusno malam Selasa minggu depan. Nggih, namanya saja niki ngaji fikih permulaan, gak apa-apa. Boten napa-napa, sepenting paham. Timbang buru cepet, boten paham akhirnya koyok miseni kendi bocor. Diseni bocor, mbok niwas pegel gak ono isine. Gak apa-apa, boten napa pelan-pelan. Kula sabar kok. Anane guru iki mergo sabar niku wae. Nggih, kula mboten ngarani sing lemu gak sabar mboten nggih. Kula mek ngelem awak kula piyambak kok. Nek mau kon sing ngelem yo tak lem dhewe. Pun. Nggih. Saged dilanjut, Bu. Mosok wis ngantuk, Bu. Sik maghrib. At-taharatu utawi sesuci minal hadasi saking
hadas iya taharatun hadas al wudu iku wudu wal ghuslu lan adus wa tayammum lan tayammum badalan krono dadi ganti minuma saking wudu lan adus. Sing dinamakan suci dari hadas yaitu dengan cara berwudu, dengan mandi besar atau dengan tayammum. At-taharatu minal khabasi utawi sesuci saking najis. Iya ya taharatun minal khabas al istinja iku cewek, lek mari pipis mari ngengek ya cewek. Wa izalatun najasati lan ngilangno najis anil badani saking badan wa thawbilan pakaian wal makani dan panggonan. Yang dinamakan bersuci dari najis adalah yaitu mau cewek bersuci, mari pipis, mari ngengek ya cewek, terus menghilangkan najis yang ada pada badannya, pada pakaiannya dan pada tempatnya sholat. Anwa'ul mutahharati utawi piro-piro warna-warnane alate sesuci perkara kang kena gawe sesuci arbaatun iku papat. Apa ae sing kena gawe sesuci iku papat. Al-ma'u suci ku banyu. Jadi yang bisa buat bersuci yang pertama adalah air. Jenengan nek adus junub ya nganggo banyu. Wudu ya nganggo banyu. Waktu bulan debu atau lemah. Iki kanggo tayammum. Wal hajaru lan watu telu peper. Misalnya jenengan perjalanan kok kudu pipis utawa kudu ngapunten kudu ngengek. Gak ono banyu akhire wis pokoke sedempel wit ketok wong aman ngono ya. Matur ngono ae mari ngono lah. Cara mesuci apa? Nganggo watu, golek watu telu ditempel-tempelno. Cukup ditempel, gak usah digosok-gosok gobres kabeh kok. Ditempelno mawon, paham ya? Matur didehemno cek medal wis mari terus matur ngoten ditutul-tutulno watu minimal telu atau satu batu yang memiliki 3 sisi, paham ya? Memiliki 3 sisi. Mari ngono wis sudah wis gak usah mamang, kathoke digawe dal lan salat ya salat, paham ya? Nah itu namanya peper, bersuci menggunakan batu. Wadabhulan sama itu yo kanggo lulangi binatang. Jadi yang bisa digunakan sesuci ada 4 yaitu air, debu, batu dan dengan cara menyamak. Nah, kalau kalian jenengan bersuci menggunakan air saiki. Nah, air itu sendiri dibagi, Bu. Oh, gak sekedar banyu. Make pengajiannya setengah ngantuk, wis pokoknya bersuci nganggo banyu, wudu nganggo banyu, adus nganggo banyu. Akhirnya sembarang banyu digawe, tetep engko akhirnya syaratnya gak terpenuhi. Najise gak ilang, hadase gak ilang. Nah saniki kula kalian jenengan kudu mengenali, kudu memahami, harus memahami macam-macamnya air sehingga tahu oh ini banyu, air ini bisa untuk berwudu. Oh ini tidak bisa. Oh ini bisa untuk mandi junub, ini tidak bisa. Ini air suci tapi ada gawe wudu gak kena, itu harus tahu. Oh ini airnya bening tapi najis, oh ini gak kena. Paham ya? Nah saiki ngaji bab iku hati-hati terutama ibu-ibu. Ibu-ibu ini yang paling banyak bersinggungan atau penggunaannya air ibu-ibu. Sing nguyuhan ya ibu-ibu. Sing ngadus ngetakno banyu gak barbar ya ibu-ibu. Kora-kora ya ibu-ibu, umba-umba ya ibu-ibu, ngepel ya ibu-ibu, paham nggih? Ngedusi bapak-bapak ya ibu-ibu. Nggih. Sing akeh menggunakan air adalah ibu-ibu. Sampeyan ngono tenanan kok keliru. Kok keliru. Contoh, ana wong kok umba-umba banyune dilebokno bak dhisik. Margono pakaiannya dicekurno bak ini najis kabeh. Karena perkara suci ketibanan najis. Senajan pakaiannya bersih dikucek nganggo rinso, tetep najis. Karena air suci ketibanan najis, jenenge mutanajis. Dadak kok keliru. Bakal disi banyu dhisik baru pakaiannya jegurno. Iki malah najis kabeh. Namanya ma'u mutanajis, air yang kejatuhan najis, banyu suci kejatuhan najis. Yang bener ya apa? Klambine ditekek bak dhisik, baru diiseni air
suci. Kudu amber Pak, ndak. Pokoknya airnya di atas permukaannya pakai pakaiannya kudu amber lah, pakai sampai gede lah ngetekno banyu. Ndak. Pokoknya airnya itu menutupi seluruh permukaan pakaian yang paling atas. Itu caranya suci. Oh gak kok. Bagaimana mesin cuci? Mesin cuci itu sudah didesain memenuhi kebutuhan fikih. Lek gak ngono gak payu mesin cuci itu. Paham ya? Tapi delok kadang ono mesin cuci yang sing lawas-lawas iku ndak. Apalagi yang mesin cuci yang sekarang bisa nyedot banyu dhewe. Jadi pakaiane wis nang jero digrojok nganggo banyu wis suci. Tapi lek mamang ya jenengan grojok gimana? Gilingi nang pakaian, girai kok disuceni maneh. Pun tadi kula mulai bahas aksamul miyahi utawi pira-pira dumdumane banyu salah satu niku telu. Macamnya air wonten 3. Macamnya air ada berapa Pak? 3. Pelan-pelan nggih. Macamnya air ada di 3. Di dalam kitab fikih yang lain seperti Fathul Qorib macamnya air ada 4. Ono namanya tohir, mutahhir, makruh. Banyu suci mensucikan tapi makruh digunakan untuk badan. Contoh apa? Air yang dipanaskan. Musammas iku digawe wudu makruh, gawe adus makruh. Tapi wudune ya sah, adusnya ya sah, cuma makruh. Mriki hanya dibahas 3. Al-ma'u utai pura-pura banyu, al-ma'u mutahharatu utai pura-pura banyu, al-mutahharati kang nyusikake arbaatun iku 4. Banyu kok ngono. Aksamu keliru nggih, anwaul mutahharati mau. Aksamul miyahi utawi pira-pira dumdumane banyu, pira-pira banyu salah satu niku telu. Macamnya air wonten 3. Tahirun suci ku banyu suci, mutahhirun tur nyucikake. Macamnya air ada 3. 1. Air tahir mutahhir. Eling-eling nggih, tahir mutahhir. Tahir iku suci, mutahhir iso kanggo sesuci. Banyune suci dan bisa buat bersuci. Iku jenenge tahir mutahhir. Eling-eling Pak Tahir pokoknya tahir mutahhir. Banyune suci bisa buat wudu. Banyune suci bisa buat mandi. Banyune suci bisa buat cuci. Banyune suci kena kanggo kora. Lek pakaiane najis mau. Tahirun sing nomor 2 tahirun iku banyu suci ghairu mutahhirin kang ora bisa nyucikake. Dileleng pelan-pelan. Sing pertama mau jenenge tahir mutahhir. Banyu suci kena digawe sesuci. Sing nomor 2, yang nomor 2 tahir ghairu mutahhir. Air suci yang tidak bisa digunakan untuk mensucikan. Sing pertama mau kan suci, kena digawe sesuci. Sing nomor 2 banyune suci. Misalnya kena awak gak najis, kena pakaian gak najis, kena panggonan gak najis, tapi gak iso kanggo sesuci. Gak iso kanggo ngilangno hadas, gak iso kanggo ngilangno najis. Misalnya jenengan wudu nganggo banyu sing nomor 2 iki, wudune gak sah karena hadasnya tidak terangkat. Paham ya? Misalnya jenengan mandi junub dengan air sing nomor 2, tahir ghairu mutahhir mau, maka mandi junubnya tidak cukup karena hadas besarnya tidak terangkat. Jenengan umbah-umbah pakaian najis kok nganggo banyu sing nomor 2, tahir ghairu mutahhir, maka pakaiannya walaupun bersih dan mampu wangi karena ada sabun cucinya, tetap boten suci. Lek digawe salate gak sah mergo pakaiane najis. Nah niki hati-hati, perlu ngertos. Sing nomor 3 ma'umutan najisu, yaiku banyu suci sing kena najis. Banyu sing kena najis. Iki maceme banyu. Kula selak saged kula lanjutaken. Maki karena ana kaitane. Berdasarkan jumlah
atau kapasitasnya. Air itu ada dua. Iki mau macamnya banyu nggih. Tohir mutohir, tohir mutohir, ma'u mutanajis, banyu ketemu najis. Tapi berdasarkan jumlahnya, berdasarkan apa itu tadi sifatnya ya, berdasarkan jenisnya, air itu ada dua. Air sedikit dan air banyak. Bahasa fakene kullatani ambek dunal kullatan. Air yang lebih dari 2 kola ikut dengan air banyak, namanya air banyak. Air yang kurang dari 2 kola itu namanya air sedikit. Berdasarkan jumlah atau berdasarkan jenisnya, tadi sifatnya suci mensucikan, suci tidak mensucikan dan benar. Berdasarkan jenisnya ada dua. Air sedikit dan air banyak. Air 2 kola dan air kurang dari 2 kola. Berapa 2 kola? 2 kola itu biyen lek contoh ulama itu gampangan ngeten. Panjang 60 cm, lebar 60 cm, kedalaman 60 cm. Minimal airnya itu. Kalau kurang dari itu namanya air dunal kullata ini. Air yang kurang dari 2 kola. Berarti air sedikit. Cara di liter nonton kira-kira dikonversi 270 liter. Ada yang mengatakan 216 cukup. Tapi kalau yang dipakai oleh NU ini fatwanya itu 270 liter air. 270 liter. Pinten kibik nih Pak Dedi? Guru matematika. 0,6 ya, 1,8 meter kubik. 1,8 meter kubik ukurannya sama ten. Kalau di liter ya 270 liter. Jadi kamar mandi ini jenengan, bahkan kamar mandi niku tampungan banyu. Kalau tidak ada 270 liter atau 1,21 meter kubik. Nggih. Atau panjangnya nggih panjang 60, lebar 60, kedalaman 60. Lek kurang daripada itu berarti namanya air sedikit. Apa bedanya Pak? Lek banyu lebih dari 2 kola. Pelan-pelan ya. Kalau air lebih dari 2 kola, artinya lebih dari 270 liter. Ono banyu lebih dari 270 liter. Tenggene bak mandi, lek baku bawa jelas ka ono nggih. Tenggene bak mandi ini jenengan ada 270 liter. Iku kok kejatuhan najis misalnya kena telecet ana batang tikus jeblok nang kono paham nggih utawa kecepatan pipis arek kok dadak misale pipis sampai joget-joget goyo popolane dadak nyiprat rono. Kalau air itu lebih dari 270 liter pelan-pelan. Kalau air itu lebih dari 270 liter artinya tadi air banyak. Air tersebut tidak akan najis kecuali berubah salah satu dari 3 sifat dasarnya. Kecuali jika berubah dari salah satu sifat dasarnya. Ambune. Jadi bau dasarnya rasanya nggak berubah. Kena misalnya kecemplungan batang tikus misalnya, tapi airnya lebih dari 270 liter. Batangnya di gua. Kalau batang binatang, bangkai binatang yang ketika digorok tidak mengalir darahnya, itu tidak membuat najis. Paham ya? Contoh nyamuk, walang, ngono niku nggih. Hah? Iya curung, ngono. Lek cecek keluar darah apa mboten? Medal. Jadi pokoknya binatang yang ketika digorok tidak keluar darahnya, itu bangkainya tidak membuat najisnya air. Kelebonan bangkai tikus misalkan, atau nang kono ono apa? Teleke lowo, ono teleke lowo itu ono 2 pendapat, ada mengatakan najis, ada mengatakan suci. Misalkan teleke tekek, ngoten nggih sing gedhe. Lek banyune ku mau lebih dari 270 liter, pokoknya salah satu 3 sifat dasarnya gak berubah, banyunya tetap suci.
Walaupun keceblokan bangkai tikus atau bangkai kucing misalkan di gua. Apa 3 sifat dasar warnanya? Warnanya gak berubah. Ya tetap kayak asalnya sak guru kecemplungan bangkai. Warnanya tetap. Nasi kalau bangkai di gua, warnanya tetap gak berubah. Yang kedua apa? Rasanya tetap. Ya biasa nih gini. Sama dengan rasanya sak guru kecemplung bangkai. Paham ya? Tiga kemu. Yang ketiga baunya gak berubah. Baunya podo be bau asalnya sak guru kecemplung bangkai. Maka air itu tetap suci. Paham ya? Tapi kalau salah satu sifat dasarnya berubah, maka airnya menjadi najis. Paham ya? Paham ya? Itu namanya air banyak. Tapi air sedikit, yaitu air yang kurang dari 2 pola, kurang dari 270 liter, kok kecemplungan najis, mau kena pipis, mau kena kotoran apapun yang najis, itu otomatis menjadi najis. Walaupun rasanya gak berubah, warnanya gak berubah, baunya tidak berubah. Paham ya? Kalau air banyak tadi menjadi najis jika salah satu 3 sifat dasarnya berubah. Tapi banyak sedikit, walaupun tidak berubah tetap najis. Pun niku dasar dhisik. Warnane banyu ana banyu sedikit, ana banyu banyak. Paham ya? Wis kula bulan baleni lho keterangane wau pelan-pelan. Wis saiki bahas masalah tohir mutohir, ghairu mutohir ambek maul mutanajis mau. Al-ma'u utai banyu atau hiru kang suci al-mutohiru tur nyuciake. Apa sih banyu yang dikatakan tohir mutohir, air yang suci dan mensucikan? Huwa iya ma'u tohir mutohir, kullu ma'iku saben-saben banyu. Nazala kang temurun apa ma minas samai saking langit. Au naba'au metu apa ma minal ardi saking bumi. Walam yataghayyar lan ora owah apa ba'du au sofi sebagiane pira-pira sifate banyu. Bima kelawan barang yughayyiru kang owahake apa ma tahuriyatahu ing kesuciane ma. Kama isamai kowe dene banyu dan wa ma'il bahri lan banyu segara wa ma'il kama isamai kowe banyu langit, banyu sing turun teko langit, wa ma'il bahri lan banyu segara, wa ma'il matori lan banyu udan, wa ma'un nahri lan banyu kali, wa ma'is salji lan banyu es, wa ma'il bardi lan banyu adem utawa banyu embun. Yang dinamakan air tohir mutohir adalah air yang suci dan mensucikan, yaitu semua air yang turun dari langit atau menyumber itu keluar nyipeng ya pokoknya itu yang keluar dari bumi serta tidak berubah sifat dasarnya dengan sebab adanya benda yang dapat merubah kesucian. Jadi banyu mutlak, iki jenenge banyu mutlak, banyu yang turun dari langit ataupun keluar dari sumber. Kok sumber itu mau banyunya warna coklat, suci apa najis? Suci, karena asalnya dia metune coklat. Kecuali dia mau metu bening lalu kecampuran perkara yang bisa merusak kesucian, lalu warnanya berubah. Paham ya? Misalnya udan-udan kok sumbernya banyunya kok budak, ya suci, paham ya? Suci karena nyumbernya warnanya ngono, paham ya? Dan kecampuran perkara yang tidak merusak kesucian, dia kan campur linet itu kan boten najis, paham ya? Yes. Kecuali asalnya bening terus kecampuran perkara najis, dia jadi budak, itu baru najis, paham ya? Pokoknya air mutlak, yaitu mau yang keluar, yang turun dari langit dan keluar dari bumi dan tidak tercampur dengan sesuatu yang bisa merusak kesuciannya air. Itu jenenge tohir mutohir. Nah, tohir mutohir ini ada beberapa jenis. 10 menit kas. Tutup gak tutup, makin tanya jawab dilanjutkan minggu depan. Gimana diselak gak paham ya?